Ырӑ каҫ хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2021 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗ. Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня 13 января 2021 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ ҫывӑхра тата инҫетре пурӑнакан ентешӗмӗрсемӗр, тӑванӑмӑрсемӗр, чун валли ҫывӑх ҫынсемӗр, пурне те чун-чӗререн Ҫӗнӗ ҫулпа, Раштавпа тата Сурхурипе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулта пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, яваплӑх тата сӑваплӑх сунатпӑр. Сирӗн ҫемйӗрсенче телейлӗ ача шӑв-шавӗ кӗрлетӗр, чӗресене ӑшӑ туйӑмсем парса тӑччӑр, пӗр-пӗрне тӗреклеме вӑй-хал ҫитерӗр, пурнӑҫа юратӑр, уҫӑ чунпа пӗтӗм ҫӗнӗлӗхсене кӗтсе илӗр. Ҫак ҫулталӑкра сире хуйхи-суйхи пырса ан ҫаптӑр, ытларах лайӑххипе киленмелле пултӑр. Ҫитес ҫулта кӳрентерекенсене каҫарӑр, никама та усал сунар мар, ырӑ тӑвакана мухтар та хисеп тӑвар. Япӑххине асӑнмалла ан пултӑр, ырри тупӑнсах тӑтӑр. Эпир вара хамӑр енчен сире черетлӗ радиокӑларӑмсенче чӑваш культурин тӗлӗнмелле тӗрлӗ енӗсемпе паллаштарасса, савӑнтарасса шантаратпӑр. Пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. В самом начале от души поздравляем вас всех с Новым годом, Рождеством и с чувашским праздником Сурхури. Надеемся, что ушедший год порадовал вас и ваших близких, и многое из задуманного вы все-таки сумели претворить в жизнь. Пусть и наступивший год принесет вам удачу, радость, всего самого наилучшего. Желаем вам и вашим близким счастья, претворения в жизнь самых смелых ожиданий. А мы со своей стороны обещаем, что и дальше будем радовать вас своими рассказами о самых удивительных сторонах многогранной культуры чувашского народа. Как заведено в традициях нашего народа, будем прощать обиды. Пусть наши сердца всегда будут открыты для всех, кто нуждается в нашей поддержке и помощи, в участии. Пусть ваши семьи проживут наступивший год в любви и согласии. Чӳречине ярите уҫса ярар, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине. Атя уҫса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар. Чӗнтӗрлене хапхине уҫса хурар, кӗтне хӑна килнишӗн ай савӑнса, кӗтне. Ҫуралнӑ тӑрӑхран аякра пурӑннине пула Эстонире тӗпленнӗ пулин те чунра чӑваш хӗрарӑмӗ пулма пӑрахман эпӗ. Ҫавӑнпа та 2010-мӗш ҫул пысӑк ӗмӗтсене пурнӑҫлама май тупса пачӗ тесе калама пулать. Эстони ҫӗршыври тӗрлӗ халӑха тӗрлӗ майӗсемпе, енӗсемпе паллаштармашкӑн радиопа ҫыхӑннӑ проект май туса пани ӗмӗт-тӗллеве пулӑшрӗ. Эстонире радио чӑвашла калаҫни тӗлӗнтермӗш мар ӗнтӗ. 2010-мӗш ҫулта Эстони радиопӗрлешӗвӗ тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлекен майсене ҫӗнӗ шая кӑларать. Ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса конкурс уҫать. Ҫав конкурсра пирӗн Атӑлҫи Волгама Палужи те хутшӑнать. Конкурс пирӗншӗн ӑнӑҫуллӑ иртрӗ. Ҫавна пула инҫетри 2010-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнчен пуҫласа Ӑраскал ятлӑ радиокӑларӑм Эстони радиохумӗсенче тухма тытӑнать. Унӑн ятне мӗн хурӑмлӑ кӑларассине, тӗп шухӑшне кӑларма ертсе пыраканӗ тата хатӗрлекенӗ Ираида Захарова сӗнӗвӗсене йышӑнса тума тытӑнаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кӑларӑм чӑвашла тухса тӑмалла. Вӑл тӑватӑ эрнере пӗрре тухать. Кӑларӑм тухма тытӑннӑран вара тухнине шута илсен 120 хут тухнӑ. Вӗсенчен 102-шӗ чӑвашла, ыттисем вара вырӑсла тухса тӑнӑ. Таллин чӑвашла калаҫнине кашни уйӑхра илтме пулать ӗнтӗ. Кӑларӑма хатӗрлесе тӑраканӗсем тата ертсе пыраканӗ Ираида Захарова, сасӑ режиссерӗ малтан Галина Малютина пулнӑ, халӗ вара Ингрид Янс. Ҫак пуҫарӑва пурнӑҫланма хавхалантараканӗ Лина Туровская пулса тӑчӗ. Ҫак самантпа ҫыхӑнтарса тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш ушкӑнӗсенчен салам сӑмахӗсем чылай килчӗҫ. Чӑваш Енрен ҫитнӗ салампа паллаштарас килет. Пире Геронтий Никифоров ЧНК вӗренӳ уйрӑмӗн ертӳҫи саламлать. Хаклӑ ентешӗмӗрсемӗр! Сире кӑрлач уйӑхӗнче тухакан Эстони радионче чӑвашла ҫӗрмӗш кӑларӑм тухнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Эстонире радио чӑвашла калаҫни вӑл паллӑ та паха пулӑм. Эсир радиокӑларӑмсенче тӑван халӑхӑн чӗлхине, юрри-ташшине, йӑла-йӗркине халӑх патне ҫитеретӗр, туслӑха упрама пулӑшатӑр. Хисеплӗ туссем, сире малашне те чӑваш халӑхӗн хӑйӗн евӗрлӗхне ҫӗрпин юррипе, тӗррипе ентешсене паллаштарса пыма тӑван чӗлхепе культурӑна упрамалла аталантарма чӑтӑмлӑх, сывлӑх сунатпӑр, ырлӑхпа ӑнӑҫу пултӑр. Ҫакна халалласа эпир сире пушкӑрт чӑвашӗсем тем енӗпе те хастар пулнине пула ҫавӑнпа та Елена Шурту атте шурӑ тӗвӗ пуххинчи асамлӑ тӗвӗсем юрӑ чунӑрсене уҫса пама шанса тӑратпӑр. Тархасшӑн сирӗн валли Елена Шурту ҫак юрра шӑрантарать. Чуваши из Башкирии выделяются умением бережно относиться к народным традициям. И это хорошо прослеживается по песням альбома «Атте шурӑ тӗвӗ» в исполнении Елены Шурту. Для вас звучит гостевая песня «Асамлӑ тӗвӗсем». Асамлӑ тӑвӗсем, сӑпайлӑ тӑванӗсем, ӗмӗрне те асран каймӗҫ юрласа савӑннисем. Ӗмӗрне те асран каймӗҫ юрласа савӑннисем. Апла тусан та юрать, Мы хотим сказать, что у радиопередачи «Раскал» своеобразный юбилей. В далеком 2010 году у нас получилось участвовать в конкурсе, и на сегодняшний день мы выходим больше, чем 100 раз. И в связи с этим нас поздравляли многие наши земляки, наши друзья и, естественно, наши родственники. И хотелось бы зачитать в переводе вам такое поздравление от представителя Чувашского национального конгресса отделения образования Геронтия Никифорова. Он нам написал: «Дорогие земляки, эта передача, которая выходит в этом году, это очень значимое событие, потому что то, что на волнах эстонского радио звучит чувашская речь, это очень значительное не только для чувашей Эстонии, но и для всех чувашей, которые проживают во всем мире. Поэтому это хорошо, что у вас получается доносить особенности чувашской культуры, знакомить с разными песенными жанрами и знакомить с чувашской культурой и традициями. И поэтому в этом мы желаем вам огромной удачи и развития этого события. Спасибо вам, дорогие земляки. Мы надеемся, что вы и дальше будете нас слушать, а мы для этого сделаем все, чтобы наша передача звучала и жила дальше. Паянхи кӑларӑмра эпир Ҫӗнӗ ҫул кунӗсене тата уяв кунӗсене шута илсе хамӑр ытлашши калаҫасшӑн мар-ха. Ытларах кӗвӗ-семӗ итлесе киленесшӗн. Юрӑҫсен пултарулӑхӗпе усӑ курса чунсене ҫемҫетесшӗн. С учетом того, что сейчас самое начало Нового года и наша сегодняшняя передача будет практически отдана мастерам своего дела, певцам и музыкантам. Да это ведь и правильно. Пусть сегодня звучит в эфире чувашская мелодия, чувашская песня. Юрӑ саламӗсенчен черетне эпир Елчӗк тӑрӑхӗнчи пурӑнакан чӑвашсен юррисемпе пуҫласшӑн. Вӗсем пире чаплӑ ҫынсене пӗтӗмпех Елчӗкре тупма пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсем те ҫавӑнта пурӑнаҫҫӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗсем кумпа мухтанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир сире Виталий Адюков юрлакан юрра «Кикак, кикак» итлеме сӗнетпӗр. Мы сегодняшнюю передачу продолжим песней Виталия Адюкова, который, в общем-то, как и все чуваши Яльчикского района из села Яльчики, гордится тем, что он вырос в этом краю. И все чуваши Яльчик говорят, что самые хорошие, сильные чуваши живут в том краю. Конечно, они же из того края родом. Поэтому предлагаем вам послушать песню «Кикак, кикак» в исполнении Виталия Адюкова. Кигак та кигак, хайгургая, кигак та кигак кургая, хайриде малахам дер. Бирде тухса, айгайсасан, бирде тухса кайсасан, кайцерде петчеран дер, кайцерде петчеран дер. Ханабахасаваны, исканы такран, анабахасаваны кандагара, чулымада бушек куралана. Ханажалха ханне, искушуне, ханажалха ханне, кушуне, кузымада бушек шывлана, кузымада бушек шывлана. Пилеште бахма, хайбит хидри пилеште. Ӗҫке пӑхма пит хитре, ҫимӗке тӑрсан пит йӳҫӗ. Салатать та ячӗ, хай пит лайӑх, салатать та ячӗ пит лайӑх. Кайма тӑтӑрсан пит йывӑр, кайма тӑтӑрсан пит йывӑр. Чупарам та хантӑм, эп ҫырмана, чупарам та хантӑм ҫырмана, тӑвах путукҫа пуҫтарма. Тӑвах путукҫа, ай пичетсӗр, кӑвак путукҫа пичетсӗр, ман ҫамрӑк пуҫум телейсӗр, ман ҫамрӑк пуҫум телейсӗр. Ман ҫамрӑк пуҫум телейсӗр, ман ҫамрӑк пуҫум телейсӗр. Халӗ вара тата тепӗр уяв юрри янӑрать. Тархасшӑн, итлӗр, ку юрра та Адюков шӑрантарать. Пожалуйста, мы предлагаем вам послушать еще одну песню в исполнении Виталия Адюкова. «Ӗҫкӗ юррисем», гостевые песни. Наслаждайтесь, ведь праздники еще не так далеко от нас ушли. Ҫакӑнпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе малашне те тӗл пулса шанасса уйрӑлатпӑр. Пирӗн кӑларӑмсене эсир ахаль чухнехи пекех хӑнӑхнӑ вӑхӑтра итлеме пултаратӑр. Ку кӑларӑма хатӗрлекенӗсем Ираида Захарова тата Ингрид Ян сасӑ режиссерӗ. Ертсе пыраканӗ вара Ираида Захарова. На этом мы прощаемся с вами. До следующих встреч в эфире. Следующую передачу вы сможете послушать в привычное время. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова. Юрий кайрӑм вӑрмана, Юрий кайрӑм вӑрмана, Ҫӑка йывӑҫ шыраса, ҫӑка йывӑҫ тӗл пултӑм, Юман пала юнашар. Ҫӑка йывӑҫ тӗл пултӑм, Юман пала юнашар. Юрий килтӗм тӑван патне, Юрий килтӗм тӑван патне, Тӑвансене шыраса, тӑвансене тӗл пултӑм, Тулли кӗреке хушшинче. Тӑвансене тӗл пултӑм, тулли кӗреке хушшинче. Юрласӑн та марччӗ, юрласӑн та марччӗ, ташласӑн та марччӗ. Хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ. Хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ. Ай-хай, пирӗн тӑвансем, ай-хай, пирӗн тӑвансем, чанкар-чанкар теветсем, пирӗн пансен сассисем, эс шӑнкӑрав сассисем, пирӗн пансен сассисем, эс шӑнкӑрав сассисем. Кайрӑм хӑнана, тӑван кӗреки тулли чух. Ухлӗм курӑк ҫулнӑ чух, ухлӗм курӑк ҫулнӑ чух, вӑй пуламасан ҫулӑнмасть. Тӑван кӗреки тулли чух, юрламасӑр чун чӑтмасть. Тӑван кӗреки.